Jadi ceritanya aku beli Mitoshiba ini buat jualan kemarin ya guys. Kenapa milih Mitoshiba CH200? Ya karena menurutku ini akan worth it banget dipakai dalam jangka panjang. Karena aku harus giling daging ayam yang sudah direbus dalam jumlah besar, menurutku chopper ini yang paling kuat. Nah benar guys, 10 kilogram daging selesai dalam waktu 15 menit. Kebayang kalau pakai penggiling yang kecil gimana jadinya? Soalnya dulu pernah beli yang merek biasa itu, tapi baru giling 2 kali udah overheat dan mesinnya mati. Harus nunggu lagi sampai mesinnya dingin baru bisa dipakai. Buang-buang waktu ya kan? Agak mehong dikit, it's okay wae. Sekian dulu videonya, bye-bye.